Pneumonia adalah infeksi serius pada paru-paru yang disebabkan oleh virus, bakteri, atau jamur. Penyakit ini menjadi salah satu penyebab utama gangguan kesehatan serius pada anak di dunia. Yuk simak selengkapnya di Femela Update berikut. Batuk menjadi gejala paling umum pneumonia. Jenisnya bisa bervariasi dari batuk kering hingga berdahak, bahkan disertai lendir. Namun pada bayi di bawah usia 2 bulan, batuk kadang tidak muncul sama sekali, sehingga gejalanya lebih sulit dikenali. Selain batuk, orang tua perlu waspada terhadap nafas cepat, sesak, atau dada yang tampak tertarik ke dalam saat anak bernafas. Menurut UNICEF, anak di bawah 2 bulan yang bernafas lebih dari 60 kali per menit sudah termasuk berisiko pneumonia. Gejala ini sering disertai demam tinggi, mengi, atau hidung kembang kempis. Gejala lain yang perlu diwaspadai meliputi nyeri dada, kelelahan, hilangnya nafsu makan, hingga kulit kebiruan akibat kekurangan oksigen. Pneumonia bakteri biasanya muncul tiba-tiba disertai demam dan batuk berdahak. Sedangkan pneumonia virus berkembang lebih lambat dengan batuk menetap dan suara mengi. Sahabat Femela, jika anak mengalami sesak nafas, demam tinggi, atau batuk berdahak, segera bawa anak ke dokter agar bisa segera mendapatkan penanganan yang tepat.